arriba. Y se lo damos en 3, 2, 1, fuego. El jodercito solo eres una caricatura. No lo cantas ni lo fluyes en cultura. Me siento como un viajero estando en el Cocuy. Hace tiempo le perdí el miedo a la altura. Me parece que este tipo solo es un wannabe. Ni siquiera ya lo cantas y no puede fluir. Nadie te escucha, tú no eres un en sí. Que se siente que ni tus amigos confíen en ti, por favor. Lo tienes que comprender, cada ponche que te doy a ti te da un doler. Vive en octubre, siempre mi men. Por más que te disfraces de Lumière no tienes nivel. Pero pégale porque no eres tan bueno. Por más que quieras hacerlo, solo suelta el relleno. Mis amigos no confían noble, entonces mis punchlines valen doble. Cosa que no entiendes, niño, no puedes hacer. El miedo a la altura es lo que me dice él. Tú no tienes miedo a la altura, eso lo puedo entender. Porque el ave que no tiene alas le queda correr. Cosa que no entiendes, niño, dime dónde vas. Que yo no fluía, esa mierda no es verdad. Solo que lo que pasa encima con parlante, que tú estás batallando con el JD antes. No ¡Tiempo! va a ganar, no tiene el ritmo, solo se esconde. Que no puede hacerlo, yo vengo desde ese norte. No les de Lumière, en serio no corresponde. Si yo no vivo de eso, tú no vivas de otro nombre. Cosa que no entenderías, niño, no lo hace de frente. Saben que ahora de un portline yo le boto los dientes. Me habla de Lumière, esa mierda insuficiente. Háblame a mí, perra, que estoy al frente. Cosa que no entiendes cuando estoy aquí. Porque nombrar a terceros es lo que funciona así. Yo hablaría de tu crew y esa mierda sí es así. Pero hasta tu crew sabía que iba a perder contra mí. Por favor, yo ya te tengo que coger, porque yo soy muy bueno y lo vas a comprender. Claro que tengo que hablar de Lumière. Parece que estuvieron en formación, siempre estás atrás de él. Entonces por favor lo domino. Por eso a este tipo cuando quiera lo calcino. No me importa correr porque a ti te va a doler. Y soy el pájaro porque yo corro por todos tus caminos. Y en serio, tú no tienes el criterio. Por eso yo te gano en este hemisferio. Que me estés ganando no me parece serio. Con pocas frases y solo tirándome improperio. ¡Tiempo! Quiero escuchar ese ruido. Eso es, muy bien. Vamos ahora sí a conocer quién es el ganador. ¿Quién de será esta batalla? el ganador de la Así batalla? que quiero escucharlos todos conmigo a la cuenta de 3, 2, 1, JD.